بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou explik enn mas'ala konsernan ler namaz Asr, parski la aktielman, vedir, liver pre pou rantre, bann ler namaz pe vinn boner. Namaz Asr mem, 4h30, azan pe done dan nou bann masjid. Namaz Maghrib, aktielman pe fer ver 6h05, 6h10. Alor, ena enn kestion konsernan namaz Asr. Ena bann dimoun zot poz sa kestion la, eski nou gagn drwa, kom Hanafi, eski nou gagn drwa fer namaz Asr dan ler Shafi'i? Alor, e zot dir nou ki zot ena enn sertenn majbouri, zot ena enn anpesman, ki si zot pa pou fer namaz Asr la boner, dan ler de, ki nou konn li, nou, dan nou pei, ler Shafi'i, oubien bann Salafi, bann la osi fer namaz sa ler la. Si nou pa pou fer li dan sa boner la, ler avan la, alor nou pa pou gagn Asr mem, vedir dan so ler ki Hanafi fer, nou pa pou gagn namaz Asr. Nou pou rat namaz Asr. Par exanp la, valeur du jour, mo pe dir ou pou azordi la, dapre Hanafi, ler Asr koumanse 4h28 e Maghrib 6h05. Sa se ler dapre prayer times de Dawat Islami. Vedir 4h28, Asr, so ler dapre Hanafi koumanse, e Maghrib 6h05. Alor, lakestion li vinn sirtou depi bann zelev iniversite, bann lecturer oubien bann sofer bis, tousa, bann sofer taxi, zot dir nou, be, sa ler 4h30 la, si nou pe koumans enn lecture dan iniversite, e 4h30, lecture la, li pou dire 1h 30 minit, 6h ki nou pe sorti depi lecture theatre, vedir ler Asr kan inn koumanse, 4h28, 4h30, vedir ou bizin fini prezan laba, normal, enn 5 minit avan lecturer la vini, 4h25, ou pe asize dan lecture theatre, e ou pe sorti 6h, be avek lafoul, be kan ou sorti deor, inn fini ler Maghrib. Alor, dan enn sitiasion koumsa, be namaz Asr, so ler inn fini ale. Bon, ler Asr, so ler inn fini ale. Nou pa'nn gagn Asr. Me eski dan enn sitiasion parey, dan ka de majbouri, eski nou kapav fer Asr la boner dan ler Shafi'i, dan ler ki bann la fer avan? Sa se lakestion. Mo espere zot konpran lakestion la bien. Right. Alor, so repons. So repons se kom Hanafi. Alor, ena liv namaz, alhamdulillah. E ladan, mo'nn explik bann ler namaz, Fajr, Zohr, Asr, Maghrib, Isha, a la limier de bann hadith, de bann plizier riwayat avek so referans, tou ena ladan. Alor, ladan nou'nn explike ki namaz Zohr, so ler, kan li koumanse, se apre zawal, right, apre zawal, e so dernie ler, opre Imam Abu Hanifa, se kan enn kiksoz so lonbraz vinn de fwa so longer, apar longer de sa kiksoz la so lonbraz dan ler zawal. Alor, sa se lopinion ki nou swiv, dakor? Se kan tou kiksoz so lonbraz vinn de fwa so longer. Akoz sa, lerla nou, vedir nou Hanafi, nou Asr, li inpe tar konpare a bann ki fer li avan. Me selman, enn kiksoz li bon nou gard antet, ki parfwa nou pa konn diferansie ant bann vre diverzans ki ena ant nou ek bann lezot group, e nou fer bann issue de fiqh vinn, koumadir, to kone, sa ler Wahabi sa. Seki pe fer avan, sa ler Wahabi sa. Non. Ena diverzans parmi bann oulama de tou le kat mazhab lor sa topik la. Imam Shafi'i, li ena so lopinion, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Malik ibn Anas, li ena so lopinion, lamazorite enn kote, e nou ena osi de gran zelev de Imam Abu Hanifa. Koumadir, nou kapav dir, apre Imam Abu Hanifa, se bann la ki et konsidere kom lotorite dan mazhab Hanafi, se Imam Abu Yusuf e Imam Muhammad al-Shaybani. Vedir, nou gagn bann lezot imam de bann lezot mazahib, e plis nou gagn de imam dan Hanafi, ki bann la, zot pa lor mem lopinion de Imam Abu Hanifa ki nou, nou swiv. Konpran? Alor, pena kestion Wahabi, pena kestion Salafi la. Ou pe konpran, nou bizin zis. Setadir, ki mo pe rod dir ou, si nou get nou liv Fiqh, Mukhtasar al-Quduri, ki mo ena li devan mwa la, Mukhtasar al-Quduri, Kitab as-Salat. Alor, ladan, li dir nou, "وأول وقت الظهر إذا زالت الشمس، وآخر وقتها عند أبي حنيفة رحمه الله إذا صار ظل كل شيء مثليه، سوى فيء الزوال. وقال أبو يوسف ومحمد رحمهما الله تعالى: إذا صار ظل كل شيء مثله." Imam Quduri, li'nn donn nou toulede lopinion. Li'nn donn nou sa lopinion de Imam Abu Hanifa ki nou swiv, setadir kan tou kitsoz so lonbraz vinn de fwa so longer, seki nou swiv. Me anmemtan, dan nou liv Hanafi, li'nn donn nou lopinion de Imam Qadi Abu Yusuf, rahimahullah, vedir pli gran zelev de, senior zelev de Imam Abu Hanifa, limem ti enn gran mujtahid, e li ti qadi, li ti ziz, enn gran mufti, e Imam Muhammad al-Shaybani. Sa de la, nou konn li kom Sahibain, right? Lopinion de Sahibain, bann la dir nou, ler Asr koumanse, se kan "إذا صار ظل كل شيء مثله." Setadir tou kitsoz, vedir enn kitsoz so lonbraz vinn egal, right? Egal, pa de fwa, pa de fwa so longer, me enn fwa so longer. Alor, sa se lopinion de Imam Abu Yusuf e Imam Muhammad al-Shaybani. Setadir, ena ixtilaf lor la, dan Hanafi mem. Konpran? Me selman, ou kone, alor, Hanafi, alor, ena de lopinion, alor, bann oulama pou bizin tom dakor lor enn lopinion, ou konpran? Pou, kouma dir, fixe bann ler namaz. Alor, lopinion ki'nn prevalwar, nou kapav dir, dan enn fason, dan mazhab Hanafi, se lopinion de Imam Abu Hanifa. Right? Alor, nou fer namaz Asr tar. E ladan mem, ena plis ihtiyat, ladan mem ki ena ihtiyat, li ena prekosion, setadir, ena diverzans lor ki ler Zohar pe termine, Asr pe koumanse. Ou konpran? Alor, lor la, ena diverzans, non? Me, alor, enn pe dir, kan tou kitsoz so lonbraz vinn enn fwa so longer, Imam Abu Hanifa pe dir, non, de fwa so longer. Ok, ena diverzans lor la. Alor, bann oulama dir nou, be nou evit sa diverzans la, Zohar la, nou fini fer li dan so ler boner, dan sa ler ki ena diverzans la, nou evite, nou fer Asr la inpe tar. Setadir, ena enn prekosion ladan, vedir nou pa'nn rant dan sa ixtilaf la, dan ler ki toulede, vedir, oubien nou dir tou bann oulama dakor, se ler Asr, alor nou pe fer nou namaz Asr dan sa ler la dan nou bann masjid. E sa li meyer, ou konpran, parski nou evit ixtilaf parmi bann oulama. Right? Me selman, lakestion li revini. Be oustad, ok, mo abitie fer namaz Asr kan azan pe done 4h30 la an se moman. Mo abitie fer kan mo lakaz, mo fer sa mem ler la, mo pa fer boner. 3h30, mo pa fer. Mo pa fer, vedir kan Asr so azan pe done 5h, mo fer 5h15 mem jamaat dan masjid. Ok, kan mo pa pe travay, kan mo lakaz. Me la, mo majbouri se, mo lecture dan liniversite pe koumanse 4h30 e mo pe fini 6h. Oubien mo pe pran mo loto, mo kondwir, mo travay fini 4h, 4h30. Wi, a 4h mo travay fini, me kan mo pran mo loto, mo pe drive, mo pe vinn lakaz, alor fini 6h. Li vinn ariv 6h. Me kouma mo fer namaz la? Pena plas pou arete pou mo fer namaz. Sa traffic jam ki ena la, selwi ki pas ladan toulezour, li kone. Me eski dan enn kontex parey, mo kapav fer namaz la boner? Konpran? Eski dan enn sitiasion parey, pou mo pa rat sa Asr la, eski mo kapav fer li boner? Eski mo kapav fer li dan ler Shafi'i? Alor, mo pe pran enn risk, mo pe vinn prezant sa masala la, petet mwa mem premie ki pe dir li an piblik koumsa, mo pa kone kikenn inn deza dir. Si mo pe fer erer, bann oulama koriz mwa, inshallah, zot pou trouv mwa avek imilite, bes mo latet, prezant mo exkiz. Me selman sa, vedir sa sitiasion ki sa bann frer la pe fer fas, mo mem mo'nn viv sa. Parski kot mo reste, dan lest, pre avek lamer, plizier bann ane nou'nn fer kour redwi pou retourn lakaz dan bis, me ou namaz Asr inn fini. Right? Oubien parfwa, ou ena enn kour apre travay, kouma mo dir, 4h30 a 6h, be Kan ou rant dan lecture theatre, lecturer pa pou les ou sorti, ou pou sorti osi, ou pena enn plas fasilman pou ale, dan 5 minit nek fer namaz, retourne, ou namaz Asr inn ale. Dan enn sitiasion parey ki nou fer? Nou stick a qawl de Imam Abu Hanifa, oubien nou donn permision? Alor, mo'nn lir enn tigit lor la, mo abitie ekout Mufti Akmal, Ahkam e Shariat, zot pou gagn plizier clip ki li'nn, vedir lor YouTube, lor sa issue la, Mufti Akmal, se enn alim ki, kouma dir, vreman li lor terin, li dan Pakistan li, me selman li konn realite terin. Sa ki inportan, nou bizin sorti depi dan nou AC room, vinn, par exanp, vinn dan iniversite, vinn get sa, li pa fasil, sa kontex dan ki nou pe viv, oubien sa traffic jam ki toulezour ena lor semin la, li pa fasil sa. Fode ou pas ladan, lerla ou pou kone. Me Mufti Akmal, li enn alim koumsa. Alor, Mufti Akmal, li, seki mo'nn konpran depi so bann repons, se, li dir nou, stick a qawl de Imam Abu Hanifa. Setadir, kan tou kiksoz so lonbraz vinn de fwa, normalman, ou fer ou namaz Asr dan sa ler la kom Hanafi, parski, kouma mo'nn explike, la, se bann ler kot tou mazhab pou dakor se ler Asr. Right? Ou pe evit ikhtilaf. Li dir, me selman, si enn dimoun ena posibilite ki li pa pou gagn namaz Asr, alor dan plas li al fer li qaza lakaz, alor la, li kapav pratik Sahibain so qawl. Li kapav pratik Sahibain so qawl. Sahibain, se Wahabi sa? Non, bhaiya, Sahibain, nou pe koz Hanafi. Hanafi, liv Quduri Sharif, Quduri. Li kapav pratik. Okontrer, mo ti pe lir Tafhimul Masail. Tafhimul Masail, fahhama, yufahhimu, vedir fer konpran. Fer konpran bann masail. Konpran? E kisannla sa? Se Mufti Azam Pakistan, Professor Mufti Munibur Rahman, hafizahullah. Gran alim din, gran mufti. Kouma dir, li, si ou lir so bann fatwa ki li donn, li donn ou fatwa la, e inshallah, kouma dir, li ouver ou lespri pou konpran e fer konpran bann masail. Be enn fatwa ti vinn kot li, enn kestion ti vinn, enn masala ti vinn kot li konsernan دوران سفر دو نمازوں کو جمع کرنا. Diran safar, kouma dir, fer de namaz ansam. Alor, dan Hanafi, li pa permet, dan lezot mazahib, li permet. Right? Alor, e sa osi, safar, li pe koz safar shar'i, 92 kilomet. Right? Li pa pe koz nou safar dan Moris. Me selman, kan lir fatwa la, Mufti Azam Pakistan explike, li dir, be dapre Hanafi, li pa jaiz. Li donn so bann dalil, li donn so bann dalil, tousala, li pe, jam haqiqi, li pa, right. Alor, ena Ala Hazrat so fatwa ki li'nn done, Fatawa Rizwiya, Ala Hazrat inn ekrir boukou lor la. Li ariv inpe devan, me selman li dir, ena enn plas kot Ala Hazrat li'nn donn permision. Ala Hazrat inn donn permision. Kot sa, Ala Hazrat, malgre dan Hanafi pa jaiz, li dir, Fatawa Rizwiya, volume 10, page 730. Li dir, سفر مدینہ طیبہ میں قافلہ نہ ٹھہرنے کے باعث مجبوراً ظہر و عصر ملا کر پڑھنی ہوتی ہے۔ Li dir, kan nou pe vwayaze depi Makka pe al Madina, pa ti ena fasilite kouma zordi. Zordi, 4 er tan ou'nn sorti Madina, ou'nn fini al Makka, depi Makka, ou'nn fini vinn 4 er tan Madina. Konpran? Zordi, ena fasilite, ou arete, ou gagn twalet, ou gagn pou fer wouzou, ou gagn enn masjid pou fer namaz, ou manze, tou fasilite ena. Sa lepok la, Ala Hazrat pa ti ena. Me li dir dan so lepok, Ala Hazrat, kan kafila, kan karavann pe ale, be bann la pa arete lor semin. Be li dir, مجبوراً ظہر و عصر ملا کر پڑھنی ہوتی ہے۔ Majbouran, oblize fer Zohar, Asr ansam. Ala Hazrat pe dir sa. Konpran? Apre, li explike. Me kouma pou fer li? Vedir, li explik li dapre lot mazhab la, la, kouma bann lezot mazahib, Imam Shafi'i, et cetera, kouma bann la finn permet fer li, alor Ala Hazrat li donn fatwa la, li donn masla la. Kouma mo dir, se enn tafhimul masail sa. Aster, ariv inpe devan, sa issue ki nou pe koze la, non? Bann dernie lalinn ladan, Mufti Azam Pakistan, li dir, احناف ایک صورت یہ بھی اختیار کر سکتے ہیں کہ وہ کسی خاص ضرورت اور اضطرار کے وقت عصر اور مغرب کی نماز صاحبین کے مسلک کے مطابق ادا کر دیں۔ Li dir, bann Hanafi, bannla zot kapav, dan enn xas zarourat, dan, kouma dir, dan nesesite, dan majbouri, pena lot opsion. Kouma mo dir ou, enn lecturer, par exanp, 4h30, so lecture pe koumanse, 6h, so lecture pe termine. Azordi la, si li atann 4h28 pou fer Asr, li pa pou gagn Asr. Parski kan li pe sorti, Asr inn fini. Right? E lecturer, li bizin de prezan dan klas la. Alor, konpran? E sa, aster ena boukou bann majbouri, right? Par exanp, kikenn pe vwayaze, li pe kondwir, et cetera. Alor, کسی خاص ضرورت اور اضطرار, vedir, ou ena enn anpesman, right? کے وقت عصر اور مغرب کی نماز صاحبین کے مسلک کے مطابق ادا کر دیں۔ Fer namaz la dapre ler, fer Asr e Maghrib dan ler ki Sahibain finn permet. E Sahibain ki ler finn permet? Se ler boner la. Alor, kan mo rekomann bann frer, bann ser, ena boukou, alhamdulillah, gagn trakas lor namaz, seki enn bon sign, alhamdulillah. Ena enn aplikasion Prayer Times par Dawat Islami, download li. Right? E li pou fini, kouma dir, kouma ou pou download li, ou pou fer so setting vinn otomatik, alor li pou fini, kouma dir, met li dapre landrwa kot ou ete, e li pou donn ou bann ler namaz, ki ler pe koumanse, ki ler pe termine. Ou al lor so settings, ou pou trouve laba Asr, ek mo panse ena ankor enn namaz, Isha, petet, dapre Shafi'i oubien dapre Hanafi. Right? Alor, mo redir, dan bann sitiasion normal, ou atann ou ler Asr dan Maghrib, vedir dan masjid, ler Asr kouma pe done, azan pe done, ou fer ou namaz dan sa bann ler la. Me si ou ena kit majbouri, ou pa pou kapav, kouma nou fek explike, alor dan se ka, ou nek al lor Prayer Time samem, ou kapav met ler Shafi'i laba, ou get enn kout ki ler, par exanp, zordi mo pe check enn kout, ler Hanafi se 4h28, ler Shafi'i, oubien, se pa selman Shafi'i, se ler Sahibain osi, ok, se 3h34, konpran? 3h34, ler Asr inn fini koumanse dapre Sahibain e Imam Shafi'i. Alor, petet nou kapav fer li dan sa fason la pou pa rat namaz Asr. Konpran? Alor, mo'nn pran enn risk, mo'nn vinn dir sa masla la, mo kone petet boukou pou ena ixtilaf avek mwa, ou drwa sa, ou kapav ena ixtilaf, me mo'nn lir inpe, mwa mo'nn viv dan sa bann kontex, savedir nou'nn swiv kour, tou sa, mo kone kouma sa deroule. Alor, mo'nn ariv lor sa konklizion la. Si mo'nn fer erer, koriz mwa, me si ena xeyr ladan, pratik li, namaz li inportan. Inshallah, si nou pou res serye dan nou namaz, Allah so rahmat pou akonpagn nou partou. Inshallah. وما علينا إلا البلاغ.